Сывлӑх сунатӑп хисеплӗ телеграфҫӑсем. Эфирта Канаш ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Ирина Константинова. Районта виҫӗ хуҫалӑх уй-хир ӗҫӗсене те пуҫӑннӑ. Вӗсем шӑтнӑ культурӑсене имҫамлаҫҫӗ. Ҫакна пӗрлехи информаци кунӗ йӗркипе иртнӗ тӗлпулура палӑртнӑ. Акана пӗтӗмӗшле 17 500 гектар лаптӑк ҫинче ирттерӗҫ. Ҫурхи тапхӑрта тавралӑха тирпей-илем кӳрес тӗлӗшпе те шӑматкунсем ирттерессине палӑртса хӑварнӑ. Ҫӗнӗ хунав тата йывӑҫ кунӗсене те халӑх хутшӑнӗ. Экологи тӗлӗшӗнчен республика шайӗнче епле ӗҫсем ирттернине Сергей Павлов тӗплӗн пӗлтерчӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра Канаш хулин ҫумӗнче лӑплава тирпейлемелли ятарлӑ центр уҫӑлӗ. Ҫуллахи тапхӑрта вара пӗтӗм мусора пухас тӗлӗшпе ӗҫсене пӗр регионти оператора парӗҫ. Вырӑнти шайра та тавралӑха тасатма тухмалли кунсене палӑртнӑ. Ку тӗлӗшпе лӑплапсене, курӑксене ҫунтарнине тимлӗх уйӑрма сӗннӗ. Юлашки кунсенче кӑна районта икӗ пушар тухнӑ. Халӑха асӑрхануллӑ пулма сӗннӗ. Шӑхасан салинче ҫӗнӗ культура керменӗ кирли ҫинчен халӑх унчченех сӑмах тӑратнӑччӗ. Паянхи кун тӗлне район ӗҫченӗсем ку ӗҫпе хастар ӗҫлеҫҫӗ. Вырӑнти шайра пулас керменӗн вырӑнне палӑртнӑ. Ку вӑл пӗр гектар ытла лаптӑк ҫӗр вырӑнӗ. Хальлӗхе кунта кивӗ ветеринари уйрӑмӗн ҫурчӗ ларать. Унсӑр пуҫне мӗнпур кирлӗ документсене йӗркене кӗртнӗ. Там, конечно, график работы уже будет определен. К какому-то сроку нужно будет выполнить какие-то работы, земляные, допустим, работы по возведению фундамента, стен и внутренняя отделка. Потому что все идет в два этапа, и все будет зависеть от учета финансирования, ну, с учетом финансирования. Поэтому к 2019 году, как было озвучено, сказано, должны быть завершены работы, и мы все, жители Шказан, должны присутствовать на этом открытии, торжественном открытии. Культура ҫуртне ятарлӑ программӑна кӗрсе ҫӗклеме планланӑ. Пӗтӗм ӗҫсене пурнӑҫлама укҫа-тенкӗ тӑкакӗ паянхи кун тӗлне 55 миллион тенкӗ пулӗ тесе палӑртнӑ. На данный момент, как мне известно, проектный институт дорабатывает сам проект, чтобы возможно было пройти государственную строительную экспертизу. Она проходит в течение там, 2 месяцев порядка. И после чего совместно будет проделана работа Министерством культуры и администрации Канашского района, будет подготовлена заявка Минкультуры России по государственной программе устойчивого развития сельских территорий, да, которую курирует у нас Минсельхоз России. Примерно, ну, по прошлым годам заявки принимали где-то осенью. В этом году, может быть, чуть пораньше, уже в конце лета, ну, по информации сотрудников Минкультуры. Поэтому к этому времени обязательно самая главная задача, которая стоит перед администрацией Канашского района, это провести проект, экспертизу проектной документации. Тепӗр ыйтура ял халӑхне ҫул-йӗре ҫӗнетессине пӗлтернӗ. Калиновка, Вӑрнар, Шӑхасан ҫулне ҫутӑпа тивӗҫтерӗҫ. Ял тӑрӑхӗсенче тротуарсем хывӗҫ. Ҫак ӗҫе кӑҫал ирттерме йышӑннӑ. Унӑн тӑкакӗ вара 27 миллион тенкӗпе танлашӗ. Данная площадь, предполагаем строительство и размещение Дома культуры где-то порядка более гектара, чуть более гектара. Площадь строительства самого Дома культуры это порядка 400 квадратных метров. Общая площадь застройки это 800 квадратных метров, рассчитан на 300 мест. Вырӑнти ветерансен канашне ертсе пыракан Зоя Васильевна вӑрҫӑ ҫулӗсенче эвакогоспитальте пурнӑҫӗсенчен уйрӑлнӑ 18 салтака пытарнӑ вырӑна тирпейлесе чыс тума чӗнсе каларӗ. Ҫавал ҫыранӗ хӗрринче вырнаҫнӑ вилтӑприсене пӗтӗм халӑх хутшӑннипе тирпейлеме сӑваплӑ вырӑн тума кӑмӑл ҫуратнӑ. Информаци ушкӑнӗ Ӑвӑспӳрт Кипеч ялӗнче те пулса курчӗ. Кунта вара пулас клуба ҫӗнетме те тытӑннӑ. Шалти пӳлӗмӗсене кивӗ материалтан тасатнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра проектпа килӗшӳллӗн сцена, зал уйрӑмӗсене те пайлӗҫ. Паян кунта пирӗн ООО «Строитель» ӗҫле пуҫланӑ. Вӗсем контрактпа ҫӗнтерсе илнӗ. Паян кун ӗҫсем пыраҫҫӗ. Паян, мӗнле калас, зданине пока, кивӗ зданине тӑррисене пӑхса мӗн туса тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Мана вӗсем ӗҫлени килӗшет. Вӗсем срокран маларах пӑхса, маларах туса пӗтеретпӗр теҫҫӗ. Эп пирӗн Ӑвӑспӳрт Кипеч ялӗнче хитре клуб пулать пуль тесе шанатӑп. Ҫӗнӗ клубра пурӗпе 100 ытла лармалли вырӑн пулӗ. Хывӑнса тӑхӑнмалли пӳлӗмсем тата ыттисем те. Маччана та ҫӳллетӗҫ, ҫӗнӗ ҫивиттине сарма та хатӗр. Мӗнпур ҫӗнетӳ ӗҫӗсене кӗркуннеччен вӗҫлеме те палӑртнӑ, пӗлтерет подряд организацийӗн ӗҫченӗ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Александр Васильев. Ачасем, ачасем валли ятпа района пултаруллӑ юрӑ-ташӑ ушкӑнӗсем ҫывхарса ҫитрӗҫ. Ҫеҫпӗл культура ҫурчӗн сцени ҫине нумай преми лауреачӗсем, тӗнчипех пултарулӑхӗсене туптанӑ хавхалануллӑ ачасем тухрӗҫ. Вӗсене пирӗн ентеш халӗ Красноармейски районӗнче тӑрӑшакан культура деятелӗ Полина Владимирова илсе килчӗ. Малалла вара ҫак пултаруллӑ ҫынпа тата концерт программипе паллашма сӗнетпӗр. Такам хистенипе мар, чун ыйтнипе Ҫеҫпӗл ялне концертпа ҫитсе курма кӑмӑл ҫуралчӗ тесе пӗлтерет Полина Захаровна. 1978 ҫулта Ҫеҫпӗл шкулӗнчен вӗренсе тухса кайнӑ. Кӑҫал вӑхӑтӑр тӑхӑр ҫул ҫитет ӗнтӗ. Ҫавна май шутласа илтӗм те, мӗнле те пулсан хам тӑван шкула, мӗнле те пулсан парнепе кайса килесчӗ тесе. Ачасем патне мӗнле парне илсе килме пулать? Ачасем эпир шутларӑмӑр та ҫакӑн пек акци йӗркелес терӗмӗр. Ачасем ачасем валли ятлӑ концерт йӗркелесе илсе килес терӗмӗр. Паянхи куна эпир 49 ҫын килтӗмӗр. Чӑваш Ен культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Полина Владимирова ҫак юхӑмра 40 ҫул ытла тӑрӑшать ӗнтӗ. Паянхи кун вара пултарулӑхӗсене кӑтартма Канаш районне виҫӗ ушкӑн ҫывхарса ҫитнӗ. Красноармейски районӗнчи газ уҫлакан станци ҫумӗнче вырнаҫнӑ клубра пурӗпе 14 ушкӑн пултарулӑхӗсене туптать. Ҫитӗнӗвӗсем те вара вӗсен курӑмлӑ. Ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗсенче пулатпӑр, чикӗ лешӗнче те пулса куратпӑр. Тепӗр вун-вун пилӗк кунран эпир Сочи хулине пысӑк «Газпромӑн» корпоративлӑ фестиваль факелне тухса каятпӑр. Унта эпир 45 ҫын каятпӑр. Ҫав номерсем те паянхи программӑра-ха. Паллах, сцена ҫинчи ҫӑмӑллӑх нумай вӗрентекен тӑрӑшулӑхӗнчен килет. Ура хуҫса ташлать-и вӑл, хыт купӑс е параппан калать, е шӑпчӑк сасӑпа юрлать. Ҫӑка патак юрра Ольга Федорова юрларӗ. Юрӑ сӑмахӗсене шӑпах Канаш районӗнче ҫырса илнӗ ӗнтӗ. Чӑнласах, Канаш енре пурӑнакансем ушкӑнсене тӑвӑллӑн алӑ ҫупса хавхалантарчӗҫ. Апрель ятлӑ инструменталлӑ ушкӑн вара ҫитӗнӗвӗсене Раҫҫейре иртнӗ «Жар-птица» конкурсӗнче ҫирӗплетнӗ чи пысӑк тивӗҫне Гран-прие ҫӗнсе илнӗ. Шурӑмпуҫ ятлӑ ташӑ ушкӑнӗ ҫумӑр чӳкӗ ҫӗнӗ ташша куракансен умне пуҫласа кӑларчӗ. Ҫитес вӑхӑтра вӗсем пултарулӑхне кӑтартма Сочи хулине те ҫитӗҫ, унччен вара Германие, Турцие ҫитсе курнӑ. Пултаруллӑ ҫамрӑксемпе ӗҫлеме кӑмӑллӑ, пӗлтерет Полина Захаровна. Пурӗпе вӗсен клубне виҫҫӗр ытла ача, виҫҫӗрен пуҫласа 18 ҫула ҫитиччен ҫӳреҫҫӗ. Халӑх ташшин кӗҫӗн солисчӗсем те сцена ҫинче пит маттур. Чӑваш, тутар, вырӑс е тата ытти культурӑсен юрри-ташшисене ачасем хавхаланса вӗренеҫҫӗ. Тен, ҫакнашкал ачасем, ачасем валли фестиваль йӑлана та кӗрӗ. Унпа вара ҫӗнӗ пултарулӑх ҫыхӑнӑвӗсем ҫул курӗҫ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Александр Васильев, Ҫеҫпӗл ялӗ. Хисеплӗ телеграфҫӑсем ҫакӑнпа пирӗн уйӑрнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе ҫитес эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.